Paithago justice sanani bagwi Bichondro Mono Bru Songrongma Motho tangnogo thangwi sogwikha Domendro Reang. Patimungno twiwi koktisalo kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Bru Songrongma Mothoni Samajpati Khobaram Reang tei General Secretary Khonram Reang. A salo patimungno twi koktwmani bisingtwi Bru Songrongma Motho Social Organization Khonoram Reang sawi khna rwkha, superstition no rwgwi khungsa nukhungno kami amchaini tikhlai rohormani koktwma. Paithago justice sanani bagwi Domendro Reang tei bihik phai sokpaikha Birchandra Monuni Bru Songrongma Mothoni tangnogo. Patimungno twi sawi mankha, khungsa nukhung Christian hapmani koktwma, aboni bagwi kamini tikhlai horjakmani koktwma. Paithago patimungo kwrwngjak tongnairokni sakao kwrak buj thumjaknani sanlaimung tisakha. Abedon potro huinai, notice rinai, je phaidi, salai phaidi, borokni skal montro jodi borok mai tongkha khe, borokno proman khe phaidi, ebong chini riti niti, chini porompora, chini customary law o chini le swmai tangnani tongo, borokno bai no challenge khe de swmai tangninai, challenge khe de swmai tang phainai, abo tang phaidi, are khe borokno nangni ichhakrito bhabe ekta boisommomulok kheye, ekta protihingsamulok kheye, borokno aro nokni tongya kheye rukhlaimo, borokno je borokni sompoti dongso khemo, borokni je nok dongso khemo, aboni beparo chini Gonda haphaio, borokno bichar kheya, subichar kheya, borok aro koseya, je hamlinai, aboni chini haphaini, Gondani haphai, borokno ekta chini somajni ain mutabek ortho dondo kheya, abono borok opomana kheya, aboni bagwi jodi se borok bodei khe jodi se wng tongkha khe, bodei khe borok niriho, gorib, hotodoridro poribarno jodi se akhe mane bodei nispap poribarno borok jodi se aswk khe julum khe khe bole chwng kuno mote sarokya, chini samajik mote chwng khenai, samaj mote borok jodi se maniya khe chwng ain adaloto thanai, ebong chini police prosason prothome chwng ajoni SDPO bai salainai, SP bai salainai, ebong Director of General Police ni thio chwng chini somajni odhipoti bai khe thangye bon bo ye subichar nainai. Chini thio kuno Christian kwrwi, chini thio kuno Hindu kwrwi, chini thio kuno Sonaton kwrwi, chwng Bru ebong Bru ni bagwi chwng jodi se onnai oporad khe khe, ottachar khe khe, bonchito khe khe, nipirito khe khe, nirjatito khe khe, chwng aboni bagwi uchit justice chwng obossoi, obossoi khenai. Chini khe bo borokno chwng kau riha ebong asa kheyo, ajang jara borokno rukhlainai rok, borok phano khnani wngthok, borok phano khnaye, boni ekta bihit bidan obossoi taratari khe wngthok, are khe chwng police prosason phano darosto wngni badhyo wngnai. Bureau Report, Chini Khorang.